BBBT Music. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Emato Pré-Prod. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Il y en a qui ont dit je ne peux pas, il y en a qui ont douté de moi, mais tout ça parce que je n'avais rien. Qu'en vérité, mes amis, moi je viens de loin. Le pétrole du village est devenu kérosène. Yeah. Ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Ha. Moi, ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Saga Junior. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Otro Mathieu Vignon. Le gouverneur Chalarouna. Christian Obrou Capitaine Serretier. J'étais dans l'obscurité, on m'a refusé une ampoule. Aujourd'hui, grâce à Dieu, je vis parmi les étoiles. Toujours chez les grands, jamais si. Míatɔ ku míanɔ dogodo le o. Meka ɖe edzi be yɔyɔ ɖo yɔ mí so míaƒe aƒe me ye míva afi ya ŋdekanya ya alo ah, amedɔdɔ kewo wosɔ wodo aŋea na bo ne va do na mía wova ɖo mía dome vɔ. Ewoa sugbɔ wo lekea vɔa kuke ɖo ƒo ame ɖo vɔ womete wɔ womete wɔ mɔzɔzɔ. Eh, mía nɔvia ɖeka ye koe te va kudo ame kewo la ɖe fotoawoa. Wova ɖo mía dome vɔ. Eye míatɔ enumama be kɔnɔ dzi zã ɖe ya. Vɔ do ŋgɔa, míakpe chef bubutɔ be va si te va va ado wo zɔ na mi gbe míayi nu kɔkɔe dzi lo. Etɔgbi tsɔ mi kɔ asikpe lo. Asikpe asikpe. Miawo zɔ lo. Egbɔ be dɔ. Aha. Kple ame ka dzi be mi nɔ te kpɔ ame vava ɖo. Kpa madzidzi mea wole mía dome. Ye le mía domea mi le dza yi enua dzi. Eye mi la yi nua dzia mi la yi nua dzi kudo ɖoɖo tɔxɛ ɖe. Eɖoa kafla ne kpekpe ke mi le dza wɔ fi ya amewo ne le lome alo ame kewo ne le yevu dzi wole dza nɔ mía kpɔm alo wo la va kpɔ mí ne wogba le mía kpɔm fi ya gaƒoƒo ya me tsã wa kaka na ne ga ɖe me ya koa wola kpɔ be egbe be ŋkeke ya mi bɔ le gbadza dzi fi ya wola kpɔ miwo kekeŋ ta míawɔ nua kudo ɖoɖo nu ke be ne wokpɔ le fi ma ɖa ne wonya be míwɔ nua le nɔnɔme yi ke ye wobiɔ tso mía gbɔ míwɔe le edzi lo akpe. Megblɔe do ŋgɔ tsã be enu ebe nyia wometsɔ ŋɖekpe va ne mi ŋdi abe klologo centre kekeŋua be mi la ma leke ƒe be nu ya ne ame ɖe ame sia ame. Nu ka ye wogblɔ ne mi? Megblɔe do ŋgɔ tsã be ne eƒe wetri be ŋkeke woame atɔ̃ be ŋkeke woame asiɖekɛ ne va yia, míwɔ leke ƒe be nunana ya katã le gbɔnye. Mía fofo, mía nɔviwo ko ne le Germany kple Francea, woawoe le kpekpe le mía ŋuti ne pɔmpi yawo va wɔ ne mí le lycée kpa me kple gatsiƒe me. Le bɔsukpo be kpa mea, wogba wɔ xɔ ɖe ne mí fi ma wɔ ɖeviwo be gblegblẽƒe yi ke be nyakpɔ. Wotu adado ne mí yi ke ne nyi haho be adado be ne míayi nugodo míagba nɔ nugodo yi le gbayakako. Wowɔ leke ƒe va dadoa ne mí. Eye nu kae wova biɔ tso mía gbɔ? Kloe wogba wɔ bu tsã yi ke egadodo ne nyɔnuwo. Meka dzi be mítɔ dzi. Kafla ame ɖewo be mesugbɔ vɔa vivivi ko ye wotɔna edzi. Leke ƒe gadodo ma mítɔ yi tsã dzi. Kaka wo ŋutɔ tsã wogba gblɔ mi be madzidzime alo ne le yinyi ɖea yewoagba va tsɔ ga keŋ agba kpe leke ƒe be ega ma. Akpe dom mi le no. Eye ne gba kplɔe ɖoa, ye mi be mi se ma leke ƒe mɔnua, wobia tso mia gbɔ be ame ko ye ne dɔa va nenema, mi me na bie ɖeka o lo, alo ye woa ɖe pɔmpi ma mi tso ga ne mi be be mi ne ana ga ɖea, mi me na ga ɖe kpo. Vɔa nu ye wobia tso mia gbɔa wo be hafi wo la adɔ ka to ʋua me, etsia la va gatsi ƒe me ɖo asia toa ma le kaka ekpoa ta ɖa vɔ. Vɔa tsia ɖo la va gatsi ƒe me la yi agbogã ƒe me la yi dzogbe ƒe me. Hafi ye tsia la yi fi ma, wo la ɖe gu ɖe. Egu ma be ɖeɖea, ye kpɔ míwo tsã míabe mo. Ne dro ma wa mí ƒo ga na amewo. Amewo mevɔ. Ame ɖewo tsɔ ɖe woa ɖokuiwo dzi ye wova kpa kple ee, nu ya míagblɔ be dzɔgbe nyuitɔ be leke kpa vɔ. Mía fofoa va biɔ ame mɔ be ŋkɔ. Ye metsɔ ŋkɔ kɔnsɛ ɖo ɖe. Yi me ye wova wɔ leke ƒe be enunana ma kpa ame mɔwoa woawoea wole lista dzi. Etia be kɔmitia wobe amewo ne le kɔmitia ma wotsã wola nɔ lista dzi ye nye mi wɔ va yi ma. Ye ya gba va wogba be nuka ye wogba biɔ wobe lista xoxo ma ele me. Vɔ be mi la gba magba tsã ame ɖewo ke be kafla le makpɔ klologoa. Ame kewo ne nye ame ɖe ke be wonye ame tsitsi, míanɔ tsitsi ɖo, papa tsitsi ɖo, ye ŋutete, ŋusẽ ƒe ŋgba le wo ŋuti, wole nu wɔm alo kpekpeleŋu ba nyi kpekpeŋu vi ɖe kpo la wɔ no. Ye mi gba tsã wo le klologo be kɔwo keke me tsɔ se ekpe lise xoxoa. Kpa ame mɔwoa wo be lisa ye me tsɔ ɖo ɖa wa ye wo gba tsɔ tsɔ ɖo ɖa ye wo be mi la wɔ nunana yaka no kluia eye ye wo wɔ mi mama va yia wo kpɔ be ame ko ne va ɖe gua ame ke le va xexlẽme ke le va miakpɔ gbagbã be ame ɖewo tɔa eto vo ame ɖewo tɔa ekɔ yi dzi ame ɖewo tɔ va gɔme ame ɖewo tɔ va gɔme nene wɔ ma vɔ eya kea loa sɔsɔe mi na sɔe kpo ye wo dza mɛ ne ame ko be ŋkɔ ne le lisa dzi. Edza nyi ɖeka ŋkume ye kpa mi la wɔe ne ame ɖe megba le lisa dzi wɔwɔ va tsã ame ɖeke medza dzo gbɔgbɔ lo eme kɔa. Vɔ sɔlema ma va nɔ sigbe be leke ke ye amewo be ŋkɔ ne le lisa dzia medza va nɔ ɖeka ŋkum medza va nɔ edzi be leke yewo tafla tse mia xɔ ye mi nenema. Eba nu yike yewo bia tso mia gbɔa ye mi wɔm wole. Eme kɔa. Sandjine ame atɔ̃, Maka ame ene eye womɔ míwɔ kolikoliwo da ɖi. Ke be ne eɖo dzi ya kpoa, ne mía dada va ƒo nu ƒu enye be enya tse be va ne va gblɔe ne mi kpoa, woatɔ ŋkɔwo yɔyɔ. Ye ne ame ɖe tsoa, ne woyɔe kpɔ la tso bɔbɔe ɖe la ve tsɔe. Ne woyɔe kpɔ la tso bɔbɔe ɖe la ve tsɔe. Vɔa nu ɖeka yi ke be mía fofoa gba fi to fi ne ma, egblɔe ŋtsɔ vɔ me gblɔe nɛ. Ne eva ɖo fi ma, leke mi ŋutɔ mi katã mi la wɔ? Eɖo abe yewo mama va yia, Ele sigbe be alo enua medzɔ dzi ne mí o ene, mí mele nu kom, mí mele dzidzɔ kpɔm o. Eye be be kɔme kashi ne ya tsã le nu ne mía, ne le nu kom tsã, mele dza nye kpɔa, ese gɔme, ŋutɔ tsã se gɔme kpɔa. Ele be le fima mea, mia va wɔe ke be míwo kpata mí la tso, mí la ƒo asi kpe, mía nɔ asi kɔ nɔ dzi le xɔa mea. Enua mi nyana ha, a, na me na nuwo. Ye eha yi ke le adzi ke be ahade dzidzɔ nɛ, ahado akpe nɛa, ele mia si. Miate ŋu ava tui ɖa ye wola afilme gaxɔa ma woanya nyuie be nu ya yewotsɔ va ne mia, edo dzidzɔ ne mi. Susu be tsɔe tsoa, wola gba ɖo ŋku mi loo. Akpe. Míaƒe fiɔ bubutɔa, fifia ame kewo sɔ nua de asi na be ba sɔ va na mía. Eya tsi ɖeka ve ɖe li si la gblɔ na mí gɔa yi nua mawo dzi lo. Enyi míabe nyinɔvi ko le vodia be nɔ vevi. Woyɔna be Rosaline ya le lua me. Yewo dɔn ɖa yewo sɔ nua de asi na ne va mia asi kpe ne dzi ne Rosaline. Eko ele yia. Ok, ŋkeke ɖewo va yia mi va ma ɖo le fi. Donc wogba dɔn mi ɖo ɖa. Ko wogba sansi kaka wogba kpɔ nu vi ɖe. Wogba va wogba va mɛ na mi ke ne. Wobe ne ŋgba dze mia nu o tsã miaxɔe na yewo nene o. Yeah. je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Y en a qui disent je ne peux pas, y en a qui doutent de moi. Tout ça parce que moi je n'ai rien. Car en vérité, mes amis, moi je viens de loin. La petite merveille va devenir merveille Willis. Ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Moi, ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Yo lele oh, ma vie va changer oh. Yo lele oh, un jour je vais triompher oh. Yo lele oh, ma vie va changer oh. Yo lele oh, bientôt je vais triompher oh. Eh, eh. Anuma boyo oh. Yeah. Na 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 na. Oh. Je suis dans l'obscurité, on me refuse une ampoule. Mais bientôt, grâce à Dieu, je vivrai parmi les étoiles. Je serai toujours chez les grands, jamais cité chez les petits. Non, non, c'est pas une prétention, ma vie est une bénédiction. Kérosène, oh, ta vie a changé, oh. Et oh lélé, aujourd'hui tu as triomphé, oh. Car en vérité, mes amis, moi je viens de loin. La petite merveille oh, va devenir merveille Willis. Yo lélé, oh, ma vie va changer, oh. Yo lélé, oh, bientôt je vais triompher, oh. Yo lélé, oh, ma vie va changer, oh. Yo lélé, oh, un jour je vais triompher, oh. Eh, eh. Yo lélé, oh, ma vie va changer, oh. Yeah. Yo lélé, oh. Joël le magnifique est devenu grand beatmaker. Mon ami, moi je t'assure, c'est parce qu'il a bataillé. Si par la foi on peut déplacer les montagnes, sache que par cette foi je peux déplacer mes problèmes. Samuel Eto'o est devenu grand joueur. Bon, c'est parce qu'il a bataillé. Si par la foi il a pu déplacer ses montagnes, sache que par ma foi je peux déplacer ma souffrance. Didier Drogba, sa vie a changé. Yo lélé, oh, aujourd'hui il a triomphé. Yoki Onana, oh, sa vie a changé. Yo lélé, aujourd'hui il a triomphé. Scovik premier, sa vie a changé. Yo lélé, aujourd'hui il a triomphé. Larry Quincha, oh, sa vie a changé. Yo lélé, aujourd'hui il a triomphé. Oh, Thierry Abbé. Oh, sa vie a changé. Oh, Remix Pro. Yeah. Remix Pro. Toujours Emma Dobré Prod. Kérosène équilibre, que veut dire? Si maintenant grâce à Dieu je suis sur pied, c'est en grande partie grâce à ma mère, une femme qui pouvait même vendre ses bras, Joe, pour m'acheter des chaussures. Elle a tellement fait des efforts pour que toujours je sois fort. Et pour ça jusqu'à mon dernier jour sur terre, je ferai tout pour toujours la magnifier. Maman, eh, je n'ai pas honte de ma maman. Oh. femme ménagère, Faniko, c'est ma maman. Oh. Joe, je n'ai pas honte de ma maman. Max Gradel. Maman, eh, je n'ai pas honte de ma maman. Oh. Elle est mon Dieu sur terre, oh. Même si elle est sale, elle est propre, c'est ma maman. Oh. Joe, je n'ai pas honte de ma maman. Digital Garçon Select. René Hamilton. Nuage Noir. Maman Marie Cadio, la maman de Za. Toi qui as une mère qui t'aime énormément, elle fait tout pour toi. Et en retour, elle ne reçoit pas de respect venant de toi. J'appelle le génie. Arrête de faire saigner son cœur. Est-ce que tu sais que maman doit pas pleurer par ta faute? Car chaque larme qu'elle coule peut te fermer des portes. Oh. La vraie bénédiction de ta vie vient de maman. Alors tu dois la glorifier. Anonymat le phénomène. Maman, eh, je n'ai pas honte de ma maman. Oh. Elle est mon Dieu sur terre. Qu'elle soit ménagère, Faniko, c'est ma maman. Papa Médé Kouakou. Joe, je n'ai pas honte de ma maman. Maman, eh, je n'ai pas honte de ma maman. Oh. Elle est mon Dieu sur terre. Oh. Même si elle est sale, elle est propre, c'est ma maman. Oh. Sergio Ramos. Je n'ai pas honte de ma maman. Président Docteur Abdoulaye Meïté. Papa Siandou Fofana. Série Dorcas. L'ASPR. Ablova de Paris. Grâce à Dieu, je suis sur pied. C'est en grande partie grâce à ma mère. Une femme qui pouvait même vendre ses bras. Joe, pour m'acheter des chaussures. Papa, je sais, il n'a pas honte de sa maman. Oh. Non, non. Juma Saïdo, Alex Gatien, Général Colbert. Oh. ABD Turin. Maman, eh, il n'a pas honte de sa maman. Oh. Chalaruna, elle est ton Dieu sur terre. Oh. Capi Toupin, Assouma Benjamin. Oh. Didier Drogba, la légende. Oh, yeah. Waraba de Beko. Eh, maman, eh, maman, eh, maman, oh. Ibrahim Bamba, yelele mama, oh, oh, oh. Ah, maman. Ismaouka. Maman, eh, je n'ai pas honte de ma maman, oh, oh, oh. Elle est mon Dieu sur terre, oh. Même si elle est sale, elle est propre, c'est ma maman, oh. Moi, je n'ai pas honte de ma maman. Maman Sita Sidibé de Genève. Recevez le kérosène en featuring Serge Abeno, Ekili et Magobré Prod. La vie n'est pas compliquée, faut pas la compliquer. Si tu n'as rien cherché, en tout cas tu vas pas trouver. Tous ceux qui ont gagné sont des gens qui ont bataillé. Toi, tu n'as rien planté, c'est toi qui veux récolter. Djouman Saïd le 45. Commandant Kone Lassina. Toujours, toujours en train de parler mal des autres. Toujours, toujours, c'est toi qui parles mal partout. C'est toi qui sais tout, c'est toi qui vois tout. Tu dis les gens n'ont pas beaucoup, pourtant toi-même tu n'as rien, Joe. Le bonheur que tu cherches là, ça dépend de toi. La promotion que tu cherches là, ça dépend de toi. La vie de rêve que tu cherches là, ça dépend de toi. ADA, tout ce que tu cherches là, ça dépend de toi. Ça est dans ta main, ça dépend. Ça est dans ta main, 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 ça est dans ta main. Tu as tellement grouillé pour sortir de ta galère. Dieu t'a donné la chance d'avoir un petit boulot. Faut savoir gérer parce que la vie c'est mollo. Faut sécuriser, eh. Temporiser, eh. Faut t'organiser, ainsi tu pourras réaliser. Eh. On lance pas caillou, où y'a pas oiseau. Tout ce que tu cherches là-haut, ça dépend de toi. Oh, oh, oh. On lance pas caillou, on lance pas caillou, y'a pas oiseau, y'a pas oiseau. Tout ce que tu cherches là, ça dépend de toi. Paris. Capitaine Sérédier. La vie n'est pas compliquée, faut pas la compliquer. Si tu n'as rien cherché, en tout cas tu vas pas trouver. Tous ceux qui ont gagné sont des gens qui ont bataillé. Toi, tu n'as rien planté, c'est toi qui veux récolter. Le droit que tu cherches là, ça dépend de toi. Le mariage que tu cherches, ça dépend de toi. Voyage que tu cherches aussi là, ça dépend de toi. Tout ce que tu veux, ça dépend de toi. C'est dans ta main, c'est dans ta main, c'est dans ta main. Egbe nye va tɔgbi va ƒeme mía nyinɔviwo, mía nɔviwo, mía fofo ɖewo wole yevu ɖi ku ɖe Covid dzi, Covid be nya ŋuti ya. Wowɔ nu vi ɖe nunana viviviviwo na mí. Vɔa nyi nu yi ke do dzidzɔ ne mí ta yi ke be míwo hã míasa akplɔ mía ɖokuiwo ŋkeke eve ɖe ta akpe gã ɖe mí do ne wo. Nu vi na wɔtɔ nye dzoɖuame lɔ o. Míawo ya megblɔ be haɖokɔ me ŋkɔ va nɔ nɔnɔ va. Wogblɔ be mía nyinɔvi ɖewo tso Katsiƒu me afi ya. Wole yevu ɖi, me ɖewo Amerika, me ɖewo France. Ye wogbɔ se hatsotso ɖe yi ke wotsɔ woyɔna kekeli ye wotsɔ se va le nunana wɔ ne mí. Je suis Nestor Athiogwe. Oui, il y a de cela une semaine, le chef nous a envoyé des listes pour le convoquer, lui inviter des personnes comme les personnes actives, comme les personnes invalides qui n'ont aucun soutien pour survivre en ce moment de Covid aussi. Donc à notre présence, on a vu des sacs de riz, de spaghettis et de sardines qui nous ont distribué, que c'est nos frères, neveux qui sont en Allemagne et en France, qui font partie d'une association Kekeli EV, et c'est eux qui nous ont envoyé ces dons-là. Et c'est ce qu'on vient de recevoir ce matin. Qu'avez-vous à dire à ces gens-là? On ne peut que leur dire merci et puis leur solliciter encore prochainement de ne pas nous oublier et que Dieu les protège beaucoup dans leur activité. C'est ce qu'on peut leur souhaiter. Merci. Oh, enyo ŋutɔ. Ebe mía fofo ɖe alo mía nɔvi, nye ame ɖewo be nyinɔvi. Ebe va kpekpeɖeŋu ne Klologo dua be atu pɔmpi ɖe ne lycée. Ebiɔ tso mía gbɔ be míakpe ɖe yi ŋuti alo míakpe ɖe emɔ ŋuti míaɖe go. Vɔa be míawo tsã míawo mía ame ɖewo míƒo kutri ava wɔ dɔ vi aɖe. Vɔa tɔgbi va na mínya be yeawɔ akpedodo ɖe ne mí. Abe mi ne va xɔ ye ŋuti mi va. Nene ƒe hatsotso ne va le nua ne mia ɖe mi nye ɖo ŋkɔ ɖe mia ŋkɔwo sɔ ɖe mi. Eƒe hatsotsoawo ye be kekeli. Ekpɔ na mi kpekpeɖeŋu a wona mi mɔlu gba ame atɔ̃, sandine ame atɔ̃, maka ame ene. Nene ƒe amewo nya ka mi dzra gblɔ ne hatsotso ma. Hatsotso ma lãmesẽ. Mi bia kpedodo tso wo gbɔ be mi bia mi da akpe ne wo be lãmesẽ nenɔ wo si, vevidonu. Yi wokpɔ nu ya nɔ tsɔ ne mia, enua la yi nuteƒe ne tsɔ ɖoa, wogba kpɔ ve vi ɖea, woagba na mi fa, mi da akpe ne lãmesẽ nenɔ wo si. Rede danke. Ich komme durch diese Korrespondenz, um Ihnen unseren tiefen Dank und unseren herzlichsten Dank zu senden. Tatsächlich haben wir das lebende Grundstück erhalten, das aus Reissäcken, Kisten mit Sardinen und Kisten mit Spaghetti besteht. Diese sehr wichtige Spende wird den Hunger der Begünstigten zumindest für ein paar Tage lindern, insbesondere in dieser Zeit von Covid-19, in der das Leben schwierig wird. Außerdem haben wir an diesem Tag eine Spende von Eine Million Franc CFA zu Unterstützung der Mikrokredite erhalten. 300 CFA für die Ausbildung von drei jungen Mädchen. Die Mädchen in Kologo werden Ihnen dankbar sein. Im Namen des Kologo Community, ihres Chief und ihres Village, und ihres Village Development Committee bedanken wir uns und hoffen, dass die Zusammenarbeit zwischen Kekeli Germany und Kekeli Togo in Klologo, Votroa, für das Glück und die Zukunft fortgesetzt wird. Entwicklung von Klologo sei gesegnet. Ich und ich umarme dich und danke dir, Präsident von diesem Komitee, Mesude Kossi Ameninu. Danke. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Quand je pense à mon passé et tout ce que j'ai traversé, je mets genoux à terre pour rendre gloire à Dieu. Il y en a qui ont dit je ne peux pas, il y en a qui ont douté de moi, mais tout ça parce que je n'avais rien. Qu'en vérité, mes amis, moi je viens de loin. Le pétrole du village est devenu kérosène. Yeah. Ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Ah. Moi, ma vie est une bénédiction. Un enfant de Dieu ne peut jamais échouer. Saga Junior. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé. Oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé. Oh. Autre Mathieu Vignon. Le gouverneur Chalaruna, Christian Obroutidier, capitaine Serretier. J'étais dans l'obscurité, on m'a refusé une ampoule. Aujourd'hui, grâce à Dieu, je vis parmi les étoiles. Toujours chez les grands, jamais cité chez les petits. Non, non, c'est pas une prétention, ma vie est une bénédiction. Kiki Benzeni, ta vie a changé, oh. Yo, lélé, oh. Aujourd'hui, tu as triomphé, oh. Car en vérité, mes amis, moi, je viens de loin. Le pétrole du village est devenu kérosène. Nuage noir. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé, oh. Yo, lélé, aujourd'hui, j'ai triomphé, oh. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé, oh. Yo, lélé, aujourd'hui, j'ai triomphé, oh. Capitaine Bamoussa Bamba, Ambi Voiture, Kenzo Cash Money, IB de Lausanne, Steven Saint-Éloi, Moses de Paname. Et voici, enfant de Bobo est devenu grand joueur, Camara Line, c'est parce qu'il a bataillé. Gattuso le lait. Si par la foi l'on peut déplacer des montagnes, c'est que par cette même foi tu peux effacer tes souffrances. Samuel Eto'o, enfant de Nouvelle, est devenu grand patron. Mbo, c'est parce qu'il a bataillé. Avi Lucien. Si par la foi l'on peut déplacer des montagnes, c'est que par cette même foi tu peux effacer tes souffrances. Patrick Malo. Yo, lélé, oh. Ma vie a changé, oh. Yo, lélé, aujourd'hui j'ai triomphé, oh. L'ensemble Yo, lélé, oh. Tu joues la merveille, oh. Yo, lélé, oh. Aujourd'hui tu as triomphé, oh. Saga, eh, saga, eh, saga. Miabe contrat ku nu kekeŋ be wɔwɔ, miabe tenue ku tɔ kekeŋ wole eme. Ye sia. Chef la ƒo nu na mi. Vɔ míagblɔ na mi do. Donc ne wɔ mía mi le woa teƒe, míawo la wɔ suivi le terrain dzi. Ye ke wole wɔ nua la, vɔ mianya be ee dzidzɔe be nya be nyi. Vɔ ne nyi dzidzɔe kaka ba wo nu. Parce que ame kewo le financer nu ya wo medze si mi o. Wole kaka fi ɖe ɖa. Woabe dzidzɔ la nyi be miadze egɔme miawu nu nyuie ne miaɖo dɔ teƒe. Woagba trɔ va kpɔ mi be mi le wɔ dɔa. Yi la nyi dzidzɔe na wo. Sinon ne va se mɔdzia, ewɔ si gagugu nene. Ne se mɔdzia mi gba gblẽ nu le míawo mía ŋuti. Mía me kewo nyi comité ya si be míawo míewɔ dɔ nyuie ɖe nene. Et puis mia nɔvi kewo le agba va suivre mi après mi trɔ agboa do wo tsã. Ke wo wòle se ya. Ma fille, esaɖiɖia etɔ te lo. Hein? Nɔ gblɔ na woe. Ne mi mu wɔ nyuie oa, hein, woaɖo mia nɔ la ɖo problème. Mi tsã mi dza ɖo problème. Donc ne mi tɔe dze fia, mi ta mɔ tɛɛ eƒe ame tɔn mi sanyo ƒe ne mi sanyo ne su na mi. Ne mi xɔ libération keŋ kpɔ ɖe, hein, ne mia be ŋsu be nya ɖe li, nyɔnu be nya ɖe lia, miawɔe faa vɔa edɔ ke mi dza kpla nyi miatɔ ɖua mi wɔe, miagba tu nɛ. Amewo yi dza kpasa mi ɖo, wo dza kplɔ mi. Ne nu ke va hiã na mi, woagba te va kpe ɖo ne Mawu do ame alo agba te kpe ɖo mia ŋuti miava ɖo dɔ teƒe. Vɔ mi ŋgba va tsi mɔ dzi o lo. Ele veve ɖe. Ame ɖewo le lome, mi nya dɔ ke mi le wɔ loa me. Fifia miatrɔ gbɔ va anya be agbe yeye bu li dza dze gɔme na mi lo. Eme kɔa? Ele veve ɖe lo. Tokuvi Madeleine, wòe nye gadzikpɔla, trésorier général. Leke microfinance be activité le yi ɖo? Microfinance mekpɔ be gɔmedzedzea mea nye mekã ɖe edzi o nye mesusu kpɔ be la yi nene ya. Vɔ to Mawu be alɔ domea edzi le dzoe parce que ke mi do ga na ame gbãtɔwoa premier mois remboursement eyi nyuie ɖe ŋutɔ. Ame ɖe sia ɖe va rembourser ga ke ye mi tsɔ ne ne home yi mi gblɔ be wola tu par mois wova tsɔe tsɔ na mi ye nyi 6700 par mois. Donc wova rembourser mi gatrɔ wɔ deuxième remboursement ne ame kpɔtɔewo. Vɔa mi gblɔ be ega tsã mekpe ne mi o donc ne wova rembourser ɖe ne mía, mi trɔ sɔ dona ne ame buwo. Vɔa mate ya dzi dzɔ ŋutɔ be wotrɔ tsɔ ega 1 million, million ɖeka ye wotrɔ tsɔ gba tsɔ na mi be mi gba xe doe kpea edzi le dzoe nye menya leke ma exprimer dzidzɔ nya ɖo kɔa menya leke ma ɖe dzidzɔ nya ada go afia ɖo. Edzi le dzoe ma ale gbegbe ta mele da akpe me to mɔnukpɔkpɔ ya dzi mele da akpe na ame siwo ne tsɔ adzɔ ya ka ye wosɔ va du ya ka mea. Meto mɔnukpɔkpɔ dzi mele akpe dom na wo be Mawu neyra wo. Efi yi ke wokpɔ woƒe ga tsoa, ega la tɔ yi ga teƒe na wo zi gbɔ zi alafa. Ale bena nu yi susu yi nele tame na wo bena klologoa neyi ŋkɔa, ŋkɔyiyi Mawu ava klologoa ŋu. Ale be klologo be nyɔnua, eyi ke nenye ayaɖuɖua, míegblɔ bena adieu na ayaɖuɖu. Míaʋuʋu asi na ayaɖuɖu be magbakpɔ ŋusẽ ɖe míaƒe klologo dukɔa me o. Eya ta mele da akpe na wo. Mía nɔviwo, mía fofowo yi ke ne le Allemagne le kpekpe le mía ŋuti ne microfinance be egadodo be ɖoɖowo be nya. Mí kpɔtɔ gba le de akpe manyagblɔ ɖe no. Enua dze gɔme mí wogblɔe mí tsɔe wɔ be edri kuku be ŋɖe kpa enua eme kpo dzo va va eye vava mea meka dzi be klologotɔ wodzi be ahadada ne ɖiɖi kpɔtɔ le yewo dzia amewo wɔ leke ƒe be hatsotso ke mí gblɔ be woawɔ groupe solidaire wowɔe ye wowɔea mí tɔ dzi amewo gba li egakpoe me sugbɔ wole se plaindre ye wole se plaindrea meka dzi be wotsɔ wogba si wogba sia ŋdi ya ka tɔxɛ ɖe wogba trɔ tsɔ million ɖeka gba trɔ tsɔ na be committee be be no gba tsɔ do ne leke ƒe be groupement wa akpe gã mí kpɔtɔ gba le do no wo be ŋgba sre le ya dzi o klologo be population ya wole de akpe no wo be nenɔ dzi leka ne wòase yi ŋkɔ. Yewo tsã yewo ma agbɔdzɔ, yewo ma décourager o, yewo ma da wo dome o. Anyi nu ke be yewo la wɔ kpɔ le ŋua agba va ayi du bu me tsã. Nene ye mi edzie ma ta mi kpɔtɔ le de akpe ne wo lo. Jeanne, ma fille, ne ŋdi kanye ya, mía nɔvi kewo le Allemagne alo míabe exɔlɔ̃ kewo le Allemagne le association Kekeli EV Germano-Togolaise wobe akpe ɖe mia ŋuti alo kpe ɖe mia ŋuti wole de mi dɔ me. Mi ŋutɔ mikpɔ nu ke wowɔa, wosɔ kotoku alɔfa ɖeka ɖeka na mi ame etɔ̃a kotoku alɔfa etɔ̃a be dɔa ne yi dzi. Miake miate gblɔ ɖo la o. Ganye, France. Ok, dzidzɔ gã ɖe wònye be association Kekeli EVA so le France dzidzɔ gã ɖe wònye na mí be wo kpekpe le mía ŋuti be yewoade mí dɔ me ye míate kpla dɔa. Akpe gã ɖe mído na wo. Vɔa vevitɔ yi míagblɔ nye be Mawu be mɔ menye amegbetɔ be mɔ o. Si ɖeke wote do dzesi be yewodzi be yewoakɔ ŋkume na míaƒe dua ye be yeate de mí dɔ mea, Mawu la ve mía nu míawo tsɛ míawɔe ye mía nɔvi kple ŋgodo me ne mía wotsɔ woate va akpɔ mía tɔ awɔ. Akpe gã ɖe dom le na wo be wote wɔ nuƒo na ne mí. Mawu neyra wo fi wokpɔ ga la, Mawu la ɖo ga teƒe na wo lo. Mí biɔ lãmesẽ na wo tsã be wonɔ sesĩe le mía ŋuti. Ɖeke wolɔ̃ ne mí ɖeke kpoa mí da akpe gã ɖe na wo. Mía tutɔwo tsã ne lia, mía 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 nɔviwo kpɔtɔewo tsã wole akpe dom na wo be lãmesẽ wo ɖokui wɔ ɖa be dzidzɔ gã ɖe nyi ne mí be ne edzi nena loo. Ke nya me kpɔe kpe nyi bena eke wokpe le mía ŋuti wode míawo tsã míawo tsã mía a míawo tsã míado dzi míale mía dzi Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Míayi kaka míakpa ye mía nɔviwo kpɔtɔewo tsã woava kpe ɖe woa ŋuti. Míawoe la yi ye woakpa, míawoe la yi ye míakpa keŋ gbɔ tsaƒe woava akpɔ mía nɔviawo gbɔ. Ta míada akpe ne Mawu be fi ke wokpɔ ga lea be netrɔ va teƒe na wo. Kpɔtɔgbalẽ de akpe manyagblɔ gã ɖe ne kekeli eve Togo Allemagne. Kpekpenu ya wɔwɔ nene mía dzidzɔ gã ɖe wònye ne míakplɔ go dukɔawo. Nu yawo le tsɔtsɔ ne mía ne míaƒe dua ƒe ŋkɔdede be yewo gbɔa, míle yiƒe akpe manyagblɔ ɖe dom ne wo. Kafla wobe amewɔnunamea yiƒe ta me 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 mebenɔ. To yewo dzia, míkpɔtɔ kuxiawo li gbogbo ɖe. Leke ke wole kpekpe le mía ŋutia, a mímekpɔ ɖewo haɖe. Wo kpo ye kpɔm míle míanɔ gblɔm ne wo. Wo wo ɖo ŋɖekpekpe nu ne mígblɔe ne woa, wole bibi le mía ŋuti. Wokpɔ be ɖa enu ya ka nyi kuxi ɖe mí nyawo. Kpa wole kpekpe le mía ŋuti. Kpa kuxi gba li si kuxi kae ne gbã jardin d'enfants ƒe kpa me ya míle ya ka exɔ ya wotu ne mía dzidzɔ gã ɖe wònyi ne mí. Eɖo ale prefecture de voie keke me woagblɔ be alo commune vo trɔ ame egbe be leke ya ne woabe be jardin ke me kpo ye woabe xɔ adodoe le ye jeu be wɔƒe lia Klogo centre ye mía gbɔ ye kpa dzidzɔ gã ɖe be nyi. Ye gba se kpe dzia, sukulu yi ke me ye jardin lea, école centrale be nyi ke agbaɖegbe be sukulu be nyi. Sukulu ke wo créé depuis 1954 a edzidzi. Vɔa bâtiment adodoe ɖe kpo mele mía si le sukulua me o. Bâtiment adodoe ɖe kpo meli o kaka agblɔ be direction. Kpa mí hiã bâtiment. Kafla gɛme ye míawɔ inauguration ne tsia woa, mí gblɔe kaka président CVD gba te gbe ɖe edzi tsɔ leke ƒe bo wɔma de asi me ne wo. Sukuluxɔ ehiã ne mí le primaire a, sukuluxɔ kudo direction ehiã. E míabe asi yi ke ye wowɔ susu kaka wobe woatu adado edutɔ ne mía, asixɔ meli o, asixɔ meli o. Ta mí le kuku ɖe ne wo be ɖa ɖe kuxi mɔ wonyi kuxi yi ke be ne edua kplogodoa be kuxi be nyi, menyi ame ɖeka ŋutɔ be kuxi o. Ta mí tsɔ leke ƒe be kuxi mɔ tse le ŋkume ɖe ne wo be aa. Wo koe nyi mía fofo. Woawoe nyi association hatsotsoe ke ye te kpena le mía ŋutia míatsɔe ade ŋkume na wo. Míabe kɔa dzia, mínya be wo ŋutɔwo wɔ mí gblɔe na wo kaka wo kã ɖe edzi be chateau ɖeka gba dza nɔ fima eye ɖeka tsã la gba nɔ Kologo mɔ gome agba alimenter leke ƒe ame mɔ tsã. Wo promettre ne mí be 2021 eye projet ma la va. Ta mí gba le ɖo ŋku dzi ne wo be ne projet ma ne va kpɔ me vava ne woate ŋu a realiser leke ƒe projet mɔ ne mí lo. Akpe, akpe. Président CVD tsã li ta wonyo la gba tsɔ ɖeke ŋu agba ta tsa kpe etɔ nya lo. Mía akpe ko mía dona tɔgbe be nya gbogbotɔwo koe ma ye be gblɔ. Ye mí trɔ le akpe gã manyagblɔ ɖe do na association Kekeli EV. Ke le Allemagne. yi ke tsɔe te eɖokui dzi tso kaka ga ɖe me va yia le nɔnɔ e lɔlɔ̃ ɖeke wogbe loo le ɖe lɔlɔ̃ fiɔ mí le wɔ nunana vovovovowo na mía. Akpekpo dom mí akpekpo míawo míkpɔtɔ le dodom na wo be Mawu dɔmenyotɔ yi ke yrana neyra ɖe woabe gadzimɔnuwo dzi ale be ne su nua ye be gbana ge me. Ana hiahiãwoa ye ma megblɔ be tɔgbui gblɔ gbogbotɔwo. Ee me menye mɔ kpoe kpɔtɔ bubuwo gba li gake yi wotɔ ŋku wua ya ye tɔgbui gblɔe ma. Agba gblɔ na wo be e dɔléle ɖe dzo va va eɖeke mi suna gbɔ le míaƒe sukuluxɔ me ɖoa wova be e sukuluviwo magba de fi yi wode nɔ woɖiɖi wo dzi kpɔtɔ wɔe be sukuluxɔ medza su ne mi rentrée o. Ta mi le kuku ɖe ne wo ne woate bi mía ŋuti ne awɔ ɖeke be sukuluxɔ ɖo ne mi ale be mía viwo ate nɔ sukuluxɔ me womatsi ayagbe edzi la dza ƒo woa, la nyi dzidzɔ gã ɖe ne mi lo. Ba mi do akpe.